linkietid, seki lapros amateris di gouvernman, kan ti bizin kree enn veritab fon de COVID-19 Emergency Fund, reponn a latant de sa bann dimoun ki ena cash flow, bann antreprener cash flow problem, e pa bliye, fode pa kan pena lay-off teknik, enn travayer fode pa pa gagn so saler. Ou ankor ena seki nou apel Unemployment Hardship Relief Fund. Ena sa. Fode pa nou redir li, enn travayer perdi so saler. Kapav fer sa. E lasarite bien ordone koumans par Premie Minis mem. Dan moman difisil, mo le kone ki so gouvernman pou fer. E kan pe donn sa bann loan la, fode pa ena peti kopin, peti kopinn ladan. Loan la bizin, bann kriter bizin bien etabli. Parski la nou tann dir, ale pou lagrikiltir, ena deza enn problem travayer, ti enn lokazion pou bous sa avek seki nou apel good agricultural practices. Donn bann zenn gradie ki ena, fer zot kree, mont sa bann, kouma nou dir, clean agriculture, shade house, hydroponique, et cetera. Fer sa kalite. Parski la le problem. Mo pe demann mwa, eski pou al pey corporate sector pou li larg later, pou li donn sa bann ti planter? E ki planter? Bizin ki planter la dan manm Small Planters Welfare Fund. Li inportan, fode pa, parski mwa, fode pa dan enn moman de kriz, kan tout lapopilasion pe apele pou fer sakrifis, li enn obenn pou sertin dimoun ki pros ar bann politisien. Labatay ki bizin gagne, se the contagion effect. Si gagn sa batay, samem ki, avek rezon, Dokter Aumeer inn explik sa, ok, an detay depi larive de bann pasaze dan bann landrwa a risk. E pa bliye, Lafrans azordi vinn the epicenter de sa viris la, de Lerop. E Lafrans enn hub. E seki mo pe aprann osi, mo tann dir, apre kouma eleksion, seki mo aprann, minisipal fini, Lafrans pe fer lockdown. Seki nou aprann, mo pa, seki mo aprann, e ena fort sans ki li pou lockdown. Zisteman, vi ke lakriz mintnan se Lerop, eski ou panse bizin ferm laeropor pou... Ou kone, non, non, li koul de sours. Lafason lesoz pe evolie. E dayer, nou sipoz nou kestion, nou dir proportionate measures. La, nou ariv enn sitiasion, rapel bien ki le CEO de Air Mauritius ti dir. Li dir, Lasinn, non, pa pou aret okenn vol. Efektivman, nou aret vol. Lasitiasion pe evolie tel kel ki nou pa pou ena swa. Paquebot pe les rantre la. Bin, alor, pa kapav pran risk la, e selman kan nou dir, kan evantielman pou bizin fer li. Bon, pa dir enn desizion ki bizin pran alalezer, sa. Me selman nou bizin get lintere di pei, kouma nou dir, si lefo pou ena enn douler dan limedia, me dan lalong nou bizin gagne. Me mo dir, okenn desizion pa kapav pran alalezer. Ok? Me la, lasante piblik, li bon, parski kouma nou dir, si nou met lid lor sa problem la, nou gagn sa batay la, lesoz retourn a lanormal. Priorite de priorite, lalit kont the contagion.